contestants Tirtha S, M. Vinotini, and Manaswita Vijay Suktankar to be ready backstage.
takita jum takita jum jum ta tata danaku taka danaku kinaku taka takita jum jum te sa danaku kinaku jum ta sa jum taka diku kada dum ta sa jum taka diku kada dum ta sa jum taka diku kada dum ta sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa sa ni da da ba pa da ma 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 ga ri ri sa pa ma da pa ma pa da sa sa ni da da ba ba ma ga ri ri sa sa ni da ba ma da ba ma pa da sa The next contestant on stage is Manasweta